rumah panjai kitai. This is the recording of Pengingat Tuai Cherita Empari Tempan Besi ba Tusun ti ke 11 to be broadcast on 14 November 2020. Tabi peninga kitai diatu betemu baru ba tusun ti ke 11 pengingat tuai cherita Empari Tempan Besi. Nya alai ba tusun nyen tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang penatai Empari enggau lelaki ke mai iya kiya ke ngagai rumah ke alai seruai rembus ne tadi. Nyadi Empari sigi lalu bedau ngelala orang nya iya ke bendar laban ne orang nya tadi sigi lalu bedau madah ka sapa nama iya. Semina iya madah kediri nya anak Bujang Kalong Kelapong Iko anak Buban Penerekam Babi Bindu. Aaa datai seduai iya tadi ba tengah laman kaki tangga orang dia tadi dia lelaki nya lalu nanya ka penyadi rumah iya. Oi ni kita empu rumah jadi rumah kita tu tau kami tu niki. Pia ko lelaki nya. Orang ke ari atas madah ke rumah jadi. Tang tubuh nadai ayan semina nyawa ke didinga. Au jadi-jadi niki meh niki narai pemali rumah kami tu. Pia ku saut orang da atas din. Ninga orang madah ke rumah jadi ti tadi dia dih orang nya pan lalu mai empari niki. Sereta seduai tama dalam rumah dia empari meda mayuh bendar orang. Nadai tentu sama pemesai enggau peninggi sida nya tadi. Iya ke tinggi jauh ga tinggi ari orang bukai lalu bisi ga sekeda ke baruh nya tadi baruh. Pia ga empari berati ke tubuh sida nya tadi. Bisi nya chelum bisi nya baka kitai tu ga. Nguning lensat. Bisi nyata burak, bisi ga kedua tadi tak chelum burak ga. Beselat-selat. Macham gamal sida nya da perati ka empari tu tadi. Nya meh bala anak mit pan baka nya ga sida nya. Nadai sebaka da peda empari. Tang taja pia utai tak Taja utai entari tai nyelai diperati ke iya empari enda memunyi iya. Nya murang ke pansa seduai iya bejalai sama nudok ke seduai iya magang. Ooh lalu iga ngan ah bai dudok ba ruai kami tu anak temuai nya pia ku orang ngangau ari ruai entari ngasuh lelaki nya mai empari tu dudok. Tang iya madah kediri enda laban deka ngagai ruai apai akin. Lama diri seruai iya bejalai laban rumah orang nya panjai endar. Nyau ke puas ke bejalai tadi nya baru seduai iya datai ba tengah rumah. Datai dia empari lalu tepeda ke orang tuai ke selalu datai ngabas sida iya ngelama tu. Apo lalu uchu ku empari tu lalu ke atas kitu uchu ditu tuah duduk. Tu nyamai tuah duduk begulai ditu. Pia ku aki tuai nya tadi iya nya Bujang Kalong Kelapong Iku Buban Penerekam Babi Bindu nya tadi. Udah empari ngait ke duku iya ba tandu rusa lalu manggai ka sangkuh iya ba ngaran dia iya pan lalu nudok kediri semak aki tuai nya tadi. Lelaki ke nyereta iya datai nyen tadi pan lalu duduk ga nyandih ba tiang muak ari ruai baruh pantar nyen tadi. Nasit meda uchu nemu jalai ngenatai kediri menua ba ngagai menua ke tu kitu. Lama ga kami aku lebih agi aku empu tu nganti diri rembus ditu. Ku aki tuai nya. Eh dini nya bisi tentu nemu dah aki. Sengkalan ke nyengala dititih ka aku nya. Nyo ga tesat nitih ke jelu lalu enda pulai pulai. Nasit bisi aya nya betemu enggau aku lalu mai aku kitu ke. Ti enda pia dini aku nemu tunga kuyang menua kita kitu. Pia ku tudah empari bejaku. Sigi asai iya meh nya uchu. Kitai anak laki. Ukai nya mudah kitai bejalai ngiga nama ngiga rita ku deh. Sigi merinsa meh kitai. Terubah iya uchu sigi baka nya kami tu suba baka nya. Udah tua nyau teleba makin kitai nyau mansang besai nya baru utai nya nyamai agi diasai ka kitai. Enda sengkalan dek nya tesat pelaba ku uchu bisi iya pulai ila deh. Indah ba kita din dia nya. Sampai ka meniga hari nadai pulai. Nadai ayan ne pia ku iya. Enda amat nya ujok. Ku orang nya nanya Empari. Ndai pia meh ake amat meh nya. Kumbai kami enda pulai agi iya kekadang. Peda nyu enda ingat. Peda datai baru ga iya, ku Empari. Aaa nya meh nuan anang irau ke iya. Bisi iya datai ila deh ngiga nuan. Pia ku aki tuai nya. Empai tentu lama iga asai empari iya ke duduk berandau enggau aki iya nya tadi. Dinga kenu orang lalu ngangau makai da bilik. Makai kita apai. Mai makai dom empari nya. Pia ku nyawa orang indu ngangau ari mua pintu. Nyah nama ibu de nya nyu angau mai makai de ucok. Aram meh makai kitai di entu lapar pelaba aku nya udah bejalai sehari hari tu ja tadi nya jauh penapat menua kita nya. Nya tu hari nyu ngalih amat tu diatu. Pia ku aki tuai nya tadi. Udah nya sida perlu angkat datai da bilik peda ke bisi indu siko ai tak kurang lebih enggau penuai indai iya inya da peda empari umur indu nya. Makai uchu makai anang malu deh. Nadai utai ke malu ke deh enti ba bilik tu. Tu kitai sebilik magang tu ditu pia ku aki tuai nya. Makai dong, makai kenyang kenyang kitai tu nadai lawa anak. Pia ku indu nya tadi bejaku enggau empari. Tau mas iya weh pemajik gamal indu nya da peda empari. Au makai meto ibu pia ku tudah empari. Lepa nuan anak enggau kami makai diu ku empari nanya indu nya. Aku udah tadi dom ninga nuan bisi datai dia aku nya lalu berapi baru ga. Aku nemu dek sigi lapar laban dek jauh bejalai ari menua kita nyin tadi. Pia ku indu nya bejaku enggau empari. Apo jampat amat meh indu tu berapi ti baka tu pia ku ati empari weh bejaku kediri. Kena pia. Nya tadi iya. Tak bedau penat burit iya duduk asai sepi iya deh. Alai iya ke ninga orang ke nyengangau makai nya tadi. Nya alai iya ngumbai nya jampat endar orang nya berapi. Ni enda jampat nya deh. Ne pia ko. Dia empari meda lawa ke denah ke indu nya tadi tak jelu memagang. Tak nadai lawa bukai. Nya meh tulang babi, tulang rusa, wai tulang kijang. Nyau bekebejur. Nadai tentu da tetak iga utai nya. Nya tudah empari ka ka memalu kenu iya ngiga tulang iya ke memit agi laban iya malu mangkil tulang ke pepanjai besai nya deh. Enda berasai sepi iya ke makai ne tadi dia dia nyu berasai kenyang udah nya iya pada madah kediri pansut ke ruai. Orang panyu mayuh semayuh ga ngulu iya udah nya. Udah iya ke pansut duduk deruai nya tadi. Haa selama lemai nya tadi peda empari amat mayuh indu dara orang ba rumah nya nemu deh. Iya ga ka endar sida nya nyeling-nyeling iya ari tisi tuchum-tuchum sida nya da peda iya ne. Bisi mah bajik amat kedua ukai te bebula bajik, bajik penapat. Bisi nya sedang-sedang lalu bisi ga sida ke enda tentu berapa iga ga kedua nya tadi. Nya alai empari nyu ti ingat ke jaku lelaki ke mai iya kiya ke madah ke indu sida dia sigi gawa endar enti meda temuai bisi datai. Aaa lemai nya tadi tumu sida sebuat makai. Ukai sida iya aja nya tang mega tak semua orang serumah tadi tak baka ke sereta makai. Bedau tentu tak petang iga sida nya makai tadi dinga ke udah teruh baka enggau makai. Empari perlu da bai aki tuai nya tadi enggau lelaki ke mai iya nya sama tama ke bilik baru ngagai bilik sida iya. Dah badu makai dia aki tuai nya lalu ngasuh empari nya enda guai pansut keruai dulu pia ku iya. Enda ibuh pansut keruai kitai uchok. Da bilik tu kitai berandau tambah mega neruai pan kitai lagi nadai murang laban kami menua tu nya. Enda baka kita menua kami nadai belemai nama hari udah petang sigi lalu ninuk diri magang ti enda bejalai sebelah tanah. Pia ke Bujang Kalong madah ke Empari. Nya meh tudah Empari enda munyi weh ninga aki iya ke bejaku nya tadi. Udah ke bebasu ke pingai mangku apai indah dia indu ke bebela ka sida sebuat lalu sama nunga sida tiga ke iya. Orang bilik sepiak-sepiak sama nadai munyi. Nyau ke pepuas ke bendar dia aki tuai nya kan lalu bejaku. Nyadi tu nya uhh pia ga uchum pari baka nuan ke datai kitu endang sigi ari asuh aku. Aku ngelama tu bedau deka madah ke nuan cherita ke bendar. Nya alai nuan nya nyentuk ke diatu nuan pan sigi bedau nemu sapa nuan empu lalu sapa kami ke betunga ngudi tu. Indai nuan inya sigi ditutup aku ati iya ngambi ke enda nyerita ku utai inya nya ba nuan tauka ba orang bukai. Laban aku ke nyau majak tuai du uchu nya alai aku enggai enda ngasuh nuan datai kitu. Awak ke nuan nya nemu reti lalu nusi ke uchu ambu icit wit de ila. Pia ku Bujang Kalong bejaku enggau Empari. Lelaki nya enggau indu nya tadi sigi enda memunyi lelaki ke mai iya dah. Maya nya dia empari tak ninga mayuh endar munyi nyawa udok dinga iya. Bisi nya nyalak, bisi nya munyi ke begagai macam lah munyi ukui nya dinga iya. Munyi ti rumah panjai ke mayuh udok meh nya. Iya irau ati laban lebuh ke baru datai. Tengah hari nya tadi. Dia iya nadai bisi meda ukui siku ayan ba rumah nya. Tang da nya pun lemai nya tadi dia munyi ukui nya enda nemu agi weh. Nyu munyi ke penuh rumah laban ukui dinga iya. Nya meh ku jerita lebuh ke berandau nya dia diempari ama nya mending ke jaku aki iya nya ama mega iya nya tadi mending ke munyi udok ke nyau beterauh da dinga iya. Udah nya tadi engka Bujang Kalong nyau meda empari tu tak nyau tekuyang ke bukai dah runding iya enda tentu ninga jaku ke disebut iya ne tadi laban ketegal munyi ukui nya dia iya lalu bejaku baru. Uchu Empari, aku nemu deh diatu nya tentu bisi pengirau ati ninga munyi nyawa ukui ke mayuh endar dedinga deh diatu. Laban tadi lebuh deh baru datai ba rumah kami tu deh. Dia deh nadai meda siku dua. Deh pia iya. Nya alai uchu. Aku enda madah ke deh diatu. Rumah ke ditiki di diatu endang. rumah kami. Nya alai awak ke dek terus nemu neh. Kami tu ukai mensia baka kita tang meh bansa bansa ukui bansa udok. Pia ku aki tuai nya sereta iya nyebut nya tadi dia deh empari tak baka ke bisi tekenyit kenu iya nya. Aku nemu deh bisi tekenyit mimit uchu ninga aku nyebut nya tadi laban tu mah keterubah iya deh nya nemu berita tu lalu deka nemu sapa nuan empu ke bendar. Uchu nuan ke bendar ku madah ke diri diatu. Nuan tu setengah mensia setengah ukui. Tu lelaki ke mai dek kitu tu mapai dek Bujang Renggan. Lalu indu ke betunga enggau nuan tu nya tadi nya anak indu pengkuan aku menyadi apai dek. Lalu nama ibu diatu nya Endu dara manis mua pengeruga ati lelaki. Santa ka berita tampun puji. Nya nama nama menyadi Bujang Renggan nya. Au menyadi bunsu iya. Endu dara manis mua pengeruga ati lelaki santa ka berita tampun puji. Manah ga nama. Indu dara ukui nya dah. Ukui meh nya. Nya lebuh maya nya iya nyadi mensia. Ibu nuan tu udah bisi tunang ba rumah menyadi aku dili dia. Suba ku sinu ninga berita indai deh balat endar dek keduan jembu. Anak tuai rumah sida ke benama Meregi. Meda indai deh tadi enggai jadi enggau iya dia iya nyeka munuh indai deh. Nya kebuah aku lalu ngasuh apai nuan nya. Tang orang enda nemu, semina indai dia aja ke nemu diri belaki jadi enggau orang ke benama Bujang Renggan. Nya mah, iya enda kala meda apai nuan tu batang tubuh. Tang seruai iya semina betemu dalam mimpi aja. Nyadi udah tu ila uchu laban laban dek nyau besai ne. Nyau beguna ke apai ngambi ke bisi ngiring ngembing ti lebih agi lebuh ti ngereja pengawa jauh. Dia apai nya nuan tu ka terus nyadi mensia iya. Ti indai nuan nya ulih muai penti pemali iya ke nanchang apai nuan diatu. Tu nya bepanggai ba pemintar enggau pemerani indai diri empu tau. Enti iya enda tekereja ka pengawa kena ngetas tanchang penti pemali apai ditu iya ke nyadi ukui dia apai nuan enda ulih nyadi mensia ke bendar lalu enda ulih begulai enggau kita. Nyadi nuan empu uchu aku udah madah ke nuan empai lama ke udah ne. Nuan enda tau enda ngereja pengawa lelaki dikena nuan nyin tadi nunjuk ke nuan amat anak lelaki ke berani. Tau kayau tau pulau. Kita anak lelaki uchu enda tau enda nunjukka pemerani kita ti kita deka idup nyamai dibasa orang bukai dudi hari. Anang agi mensia indah kami bansa ukui pen enda tau enda ngembuan kuasa ke lebih ari orang bukai baru kami tau nyadi tuai. Nya iya uchu. Pia ke deh uchu, tadi nya udah chukup berani ngembuan ati ke tajam sereta mutus. Dia nuan mega ka tampai arita jalai nama deh temu orang ngagai menua bukai, dunya bukai. Iya ke bendar uchu, menua ke alai kita diau diatu enda jauh ari menua asal indai dih nya. Enda jauh ari rumah mereti. Tang laban menua nya diatu dilindung aku. Dia nadai orang nemu dini alai menua nya. Bisi meh orang bejalai mansa nujah menua kita nya. Tang sida enda nemu enda tepeda ke rumah ke alai kita diau. Si agi sagi agi di nya bedau bebini kita agi dasuh ku diau ba menua nya. Tang udah nuan ngambi indu, iya ke enggau nuan begulai ila dia kita enda tau enda ngaga rumah panjai kediri empu. Nya baru aku muka utai ke dikena aku nya ngelindung menua nya dia enda baka diatu. Ingan uchu udah tu ila dah nuan deka ngasai pa pengidup nuan lebih berat. Lebih kena uji enda baka dik ke diatu iya. Maya tu meh nuan nya tadi enda tau enda nuan nya nyabung ati anak lelaki nuan ngelaban orang bukai. Ingat ka ajar aku tu lama tu. Nyangka aku nyuna dapat ngundang kita kin agi deh. Pagi pegila apai nuan nya deka nganjung nuan pulai baru. Enggai ke diri tesat mulai ke diri ngagai menua ngagai rumah kita kin. Pia ke Bujang Kalong bejaku enggau Empari. Nya meh Empari ninga ke jerita aki inya tadi amat tak nadai mengkertik mimit nadai meh tanah meh munyi. Ninga utai ke padah kaki Bujang Kalong tadi. Orang bukai ke dalam rumah nya semua udah bebali nyadi udok magang nemu deh malam nya. Deruai nya petegaring udok nya tindok. Tang Bujang Kalong, Bujang Rengan enggau endu Dara Santa manis mua nya tadi enda bebali nyadi ukui laban ke bisi empari ba bilik nya. Iya ga asal sida tu ku cherita tuai kelia deh. Ti sida betemu tauka begulai enggau mensia dia sida nyadi mensia tang ti sida inyuh kediri dia sida bebali nyadi ukui baru. Aaa malam nya tadi dia ding kalung lalu magi semua pengaruh iya enggau chuk iya empari. Macam meh pengaruh ke diberi aki iya nya. Siti utai ke beguna bendar iya nya pengaruh batu idung. Iya ke tau dikena kitai mau tauka nyidi nama-nama utai idup di dunya tu. Udah nya iya ti kedua nya nya pengaruh batu mata malam. Iya ke tau dikena bejalai malam hari enda ibuh ngena api. Indah enda baka kitai ke bejalai siang hari utai tawas magang da peda. Iya ti ketiga utai ke diberi aki ngagai iya, iya nya ubat batu ratai kena tegar bejalai pengelempung tulang. Ubat nya mah ke dikena ukui tegar merejuk, tegar belanda Lalu enti sida ngagai jelu lebuh maya sida ngasu lalu iya ka penudi bendar ku jerita utai da beri aki iya ngekalung ngagai iya, iya nya batu randau kemedu nikal. Nyadi penyelai pengaruh nya tadi iya nya randau kemedu nya tadi kira ka sejengkal iya udah tumbuh. Dia di ujung iya lalu nikal ke pun baru lalu ngerasuk urat iya ngagai pun asal. Nama guna nya ake? Pia ku Empari nanya ake iya. Nyadi tu uchu ti nuan ngena ubat tu. Nuan enda nemu tesat tak kini-kini ka pa nuan bejalai nengah menua kena kala da tujah nuan. Nemu meh nuan jalai pulai baru pia ku Bujang Kalong. Nambah ke nya mega aki iya magi iya ubat perut ukui tauka ubat tan lapar. Ti ngena ubat nya ku aki iya nyema enti orang nya enda tetemu ke pemakai dia iya nya tan idup setengah taun tau enda ibuh makai. Sigi kering belama. Enda gato nya tentu bangat beguna ba dik uchu tang aku nya. Enggai enda meri dik enggai ke nuan nya tak nguna iya jamah ila. Ni nemu kitai nya tadi maya kitai ke suntuk pia ku ake iya madah ke empari. Udah nya tadi dia dah empari pun lalu nerima semua utai ke diberi aki nya tadi pengaruh nya. Iya lalu meri besai terima kasih ngagai aki iya. Iya ke udah meri iya semua pengaruh nya kendang sigi dipeguna iya magang utai nya. Udah tembu aki iya ke bebagi ke pengaruh nya tadi dia sida pun lalu bebai tinduk laban pari ke deka pulai tumu. Pagi siti nya danjung apai iya Bujang Renggan. Anak berasai dia ari penyu tawas ga teberingkas siang. Dani pagi nya dia empari nadai ninga nyawa udok agi munyi. Tang meh tak nyawa wuh nyawa mensia kechapuh sebelah ruai. Udah makai pagi nya tadi dia empari seduai apai apan lalu mupuk. Nya meh ku jerita sereta orang meda empari seduai apai iya bejalai. Dia deh orang nyau terudus nitihka seduai iya lebih agi sida ke indu-indu. Nyin sida iya nitih ke seduai iya nyentuk ke datai ba penaik din. Nya meh bala sida tadi nyepenuh tebing ba penaik nya deh alai sida bediri ngemata ke empari seduai apai ke bejalai meraka sungai nya ke seberai. Oh nyau kelama lama empari seduai apai ke bejalai sambil berandau enggau pangan diri nengah kampung jerung babas tuai nanjak lebak ngili ke sungai melit bukit nengah tatai. Meraka paya nyemerai sungai dia deh empari lalu ngasai ke seduai tak rembus ba menua ke alai seduai iya betemu dua hari ke udah. Iya nya lebuh sengkalan ke lenyau lalu enda pulai nitih ke jelu ke bisi kena bau iya nya tadi. Bisi kena sium iya dah. Nya alai ke nyelesap udah nya tadi. Ingat kita lebuh seduai ke mansang suba. Datai dia Bujang Renggan lalu mai anak iya empari duduk. Uhh ngetu dulu tu adung. Pia inang tu bangai jauh meh rumah kita ari tu. Ari tu agi tumu peda ku. Pia ku apai iya bejaku. Seduai iya pun nuduk kediri udah nya Bujang Renggan tu bejaku baru. Nangka tu aku ngayung di anak laban aku nya enda tau nujah menua ngelui ari tu. Nuan meh ngati kediri udah tu pia ku Bujang Renggan. Ninga nya tadi dia tudah empari lalu madah kediri irau ati iya laban iya enda nemu jalai pulai deh. Nemu deh jalai pulai deh dom laban Bekau nuan ke mansang kemari sigi bedau meruan. Nya meh sidi dih lagi dah. Agi bedau nya abi pelepi jari dih. Pia ko apai iya tudah empari enda memunyi ninga jaku apai nya tadi. Iya enda ngasai kediri sigi enda nemu jalai pulai taja pen iya udah nengah. Menua nya lebuh ke mansang kemari. Tang laban ke bisi sengkalan dititih ke iya, nya kebuah iya nemu jalai. Nyadi lebuh nya tadi sengkalan lalu nadai nadai pulai taja pen aki iya engkalung madah ke sengkalan tu bisi mulai kediri nitih ke empari. Aaa udah nya tadi dia seduai mapai apan lalu beserara neh. Empari bejalai majak ke mua tang Bujang Renggan lalu nikal ke belakang baru sereta iya malik baru ke belakang dia iya nadai meda apai agi. Nyalai meda baka nya dia deh Empari perlu majak ke pejalai iya ke mua nyidi bekau iya ke mansang kemari. Suah agi iya ke gining gining merening kiba merening kanan nguji ngingat ke menua ke udah dipansa iya. Laban menua ke rangkai nya alai mar alai berati ke bekau iya ke mansang kemari ne. Laban nya bekau tapak kaki abi kaki nadai dep peda tanah kering tanah rangkai. Nyau kepuas empari ke kekalat bejalai kadang limpang ke kiba bisi ke nikal ke kanan dia empari tak bisi ninga munyi orang tak Belanda dinga iya datai ari belakang iya. Iya nyalai bala menyadi bala kaban semua kita ke mending ka cherita empari tempan basi besi tu ba tusun ke 11 ka penda kitai nya. Ngetu ditu au jadi udah tu ila dalam uhh sehari dua tu kita ninga ka tampung iya. Ba tusun ti ke 12 ok. Nyadi naka tu kitai begulai dulu ka sekali tu mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong patani padam bulan ganti matahari chah. berandau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yo ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau na udah, na mensia amat lala ngau ya. Tungas Teguh Laka serta sida ke berintai, duduk betimpai benung ninga pengetuai labas tuai dekat mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida kelama udah nadai kerajaan indai ibu didi. Awai lah kami kaya raja tulung meta, anak marah gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 andang sampai ngena ini indah lalu tulus sekarang burung rebuk tujuan langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai. Enti berjalai betungkat keadaan, enti tindu berpanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yo ai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita. Rumah panjai kita.